nang i tama cu hmanh kan um lo na tein Khrihfa shudong lei in Khrihfa zohnak lei in kan mun zoh ve lai i zeitluk in dah ramkhel ah Khrihfa kan sinak in kan bit ve ti kha kan mun zoh ṭi hna lai. Atu ah hin kan cozah cu NLD cozah si ko. NLD cozah nih hin kum nga dengmang tu an kan hruai cang i hi kum nga dengmang an kan kalpinak ah hin san an tlai lo tuk na ti maw, an zapah ko na ti dah? Si, keimah hi ka tlanval lio ah NLD party ka rak si. NLD win ka si. Keimah hi ka nangan khi party in cun NLD ka tlanval lio bang kan khua hin minung pathum hrawng kan si. Hi na pupa le keimah le tu cu US um cang me hi kan tlanval lio tein NLD bak ah min pek bak i rak ummi ka si. Sinain Pathian rian kan hun tuan tikah cu party kha party ti bantuk kha kan hun ti ti lonak a si. Cun keimah hi nangan yi ka ti tikah miphun le ram a daw bakmi pakhat ka si. Nangan yi ka sa tuk tikah hin pulpit cung zong hin herh lomi ka chim sual lai ti ka phang i tadin ca rel lo bak khi nangan yi theih lo ding bak khan ka hna he ka phih a phih bak khan ka phih ka phih ko bu ah hin dengdang tete hin zeimawzat hi ka thei ve tawn. Watana tuk hrat kan ti cu khi ka hei cuanh mi tete kha cu um cu um ve. Ram a daw bak mi, miphun a daw bak mi i ai chia mi cu ka si. Zeitluk i ka va dawt le dawt lo kha cu degree khan tah awk cu ṭha lo nain keimah le keimah kai hmuhnak ah ram a daw bak mi, cun miphun a ṭanh bak mi pakhat ah kai chia honak zong hin ṭanh deuh ning lo zong khin ai lawhter mi khi ka si. E NLD cu ka party zong an si, an party zong ka si ka ti lai cu. E e a ram tikah atu a kan hruaitu kan pi Daw Aung San Suu Kyi hi cu respect ka pek bak mi si. Zeicahtiah cun anih a chunglei taktak tu kha cu chim awk lo thil tampi va um caah ka khat hmaanmi le ka hngalhmi thil tampi um ko kha cu ka va chim lai lo i. I anih hi Kawlram hruaitu lakah cun Western mind a ngeimi, nitlak lei thinlung a ngei i buaktlak tein khuakhang khotu nu pakhat, hruaitu pakhat ahcun a ti hmat ka pio bak mi si. A khuaruah ning khi ramdang i siang na kai ve lomi nih cun khi bantuk ruahnak khi lungruah ngeih khawh si lo. Mikhi nu hrinnak zong si lo, amah hrim hi ramdang ah siang kai tukmi si tikah Western mind democracy ram i lungput kha tam tuk amah nih khan a va hmuh caah khan khi bantuk thinlung kaupi khi a ngei ka ti. Khi kong ah khin tampi amah pumpak personality kong ah khin cun upatnak hmaizahnak tampi ka ngei. Asinain a rianṭuanpi hawi tu hi cu ka hngal thlu hna lo nain amah hi khi a ke awk an vun dirpi kho lo tuk rua te ka ruah i mikhi kan pi khi ni khat khat cu ai din te lai i amah rian a ṭuan khawh ti lo ahhin cun NLD zatlan hi cu a dong ko la. Zecuan dah a dongh ko lai te cun amah lawnglawng kha thinlung kaupi a ngeimi si. A rianṭuanpi hawi ka zoh hna, keimah hmuh tawk ah khin khi amah he khin an i kua tuk in ka theih. Amah bantuk thluak thinlung, mating miying thinlung a ngeimi an um lo bakin mah cucu sang deuh ka vun chim siah cun. Cun Laitlang boruak tu hin cun NLD cozah kai hnu hin sandah piah tete a hung um i sandah piah tete a hung ummi ka hmuh tikah hin kan ram a ṭha deuh tiah ka vun ti. Imi hi sandah piah hung ummi hi ram ṭhatnak i na meih le khana si. Cu hlan ah cun hohmanh sandah piah khawh si lo. Sandah piah khawh lo khi ram deih si lo cu me khi ram ṭha lo ahcun sandah piah khawh si lo. Nisan ti ni minak pa US an thah ciammam i ram ṭha kan ti cu makha minak pa thah ruangah khan India an ṭhuat dih. Kha tluk khan meithal ṭha ṭha ai putmi nih khan meithal ngei lomi kha an hei an khuk an bil i khan nan hmuh dih ko hna kha. Zeitindah meithal ai ken lomi pa kha meithal ai kenmi pa hmai a duh tawk khan a lam i nehsawhnak a tuah cun makha ram ṭha si ca si. I Hakha zongah lo kong ah maw dum kong ah maw van piah mi tete ka hmuh ah hin e kan ram a ṭha deuh ti kha ka van hmuh i cucu. NLD chan i kan ram a vung ṭhat deuhnak lekhana a si. I ruah lo pi balte nizan ti ni ah khi tu i inn hmun an samhnak hrawnghrang i ṭheng le ti an vun nawr pawl kha kei ramdang kum lio sakaw an cawlcangh ning ka hmuh tikah aw si ngai tak ka ti i mi cu hinak hin a ṭha deuhmi option lam cu um men ko hnga aw ti khi ka hei ruat i an rianṭuannak a dongh kum balte ah ningcang lo ngai in ṭheng pipi in hi tluk Laimi sifak lak i Hakha ṭheng vialte an pok dih rua ka ti maka kha Facebook an vun thlahmi ah khan Hakha ṭheng pipi an vun summi kha a mawngtu tel kha maka kha thawltan tel cu an dangh hna lai te ka rua makha kei cu a mawngtu si ning law thawltan tel din lo cu makha inn kha ka su ngam lo hrim ṭheng rak ngei ning law ka ṭheng ai thawh lo hrim maka khan i kan rianṭuan ning balte ah hin Khrih hal kai duhmi cu maka kha inn an va ṭhehmi ah khan zeitluk in dah mah nih khan ram a sersiam maka ta hei ṭhet hna hlah selaw zeitluk in dah ram a hrawh hnga ti kha cuai tampi ki phaphei khin ka hei thla i ka hei ruahmi cu keimah hi ṭuanvo ngeitu si ning law cun khun ka va piuh hna lo zongah option dang kha cu ka kawl ko rua hnga ti khi ka hei ruat. Cun asinain ka vun hlat ve tikah pastor pawl nih auh rua hna maka kha maka decision an chiah lai ah khan maka pastor pawl nih auhmi hna kha an fim bak ka ti maka kha biakam hlun ah hin siangpahrang nih luthu cungah thil sual a tuah hnik tikah hin prophet a auh tawn hna. Prophet a auh hna i prophet auh hna kha ani cu prophet cu siangpahrang an si lo cu mu siangpahrang nih hin ram chungah thil pakhat khat dantatnak maw thil pakhat a tuah le hin prophet kha a bawm hna i sullam cu anmah siangpahrang kha Pathian an va ṭih theng lo zongah khan Jehovah duhnak lo hin thil kan ti sual maw ti kha an ti rammi ramchung prophet pawl te kha idea an hal hna kha bantuk khan ruahnak an rak in hal ko rua hna an rak in hal hna ko bu ah khan pastor pawl nih ṭhua u tiah nan rak ti rua hna i pastor pawl bak nih ṭhua u nan ti hna nak nan ṭhuatmi si tikah tayakhan taktak he pastor si dawh nan rak si i ma cu kei cu a um lomi ka si caah ka theihmi zong a hmaan lo kho men i hmaan lo si le Asia nai palh nan ka ti sa oh sorry na sin sakan ka chimmi si ka hei ti hnga i pastor pawl ka ruahnak nih hal hna i pastor pawl nih khan zapi te nih pastor zapi nih si si awk si ko maka kha in hrawh kha miphun dawt ram ser cem ah nan ruah i an rak hrawhmi si dawh si tikah ah makha balte ah khan cun pastor ane in mah kha meeting ah i tel ve ning law ka bian ngeih le ngeih lo kha cu phun dang si hnga nain option dang kawl rih tuah hna usih thla cam rih tuah hna usih ti cun ka rak ka hei ti hnga nain ka bia kha cu a va man hlei hnga lo nain zeicahtiah cun Rangoon ah siseh Mandalay ah siseh Monywa Mandalay Kalay ah kan seh law Kawlram nih inn hmun a samh ning hi makha pungsan lawng te kha si a fawinak in Kalay ne rawng vialte khin makhi lawng te khi si anmah zong mate khan an ti lem lomi Hakha barawh zet i khati kan timi nih khan hmailei ah ram cu tluk in a ser hnga maw aw ka hi tahchunhmi cu Aive khuabawi nih khin thingkung pakhat a haumi khi thong nga cio dan va tat hna so khi nih khin Chinpi ne khi zeitluk in dah ram va ser hnga ti hna khi cuai khi ka hei thla i zei khom hmanh selaw NLD an hung kai tikah Luthu nih kan duhmi duh lomi hun chimnak nawl kan ngeihmi hi ram a ṭha deuh timi lekhana cun kun chiah. Sinain Laimi balte hi upa kan hung ṭuan tikah hin ahoho ka si loin takeh nainganji tama hi kan har ko rua te ka ruah. Tahchunhnak ah mi a pengpa chung ahcun mi a peng thancho hi kan target si rua te ka ruah. Mah cun annih khua chia ahcun mah le khua le peng le ram deuh hin rianṭuan a si tikah nainganji tama taktak hi nihin ni hin cun kan ram zong hi khi politics hi caan saupi kan kal lo tikah miphun dawtnak taktak ram dawtnak taktak i a kan ṭhihruaitu hi tlawm dawh kan si ko rua ti kha vun chim ka duhmi si. Cun khanak nakin NLD si loin a tlangpi thu in Laimi hrimhrim hi zung ah hin ka lut chuak ngai. Keimah pastor ah cun zung lut chuak pawl ka si. Rian lim lo pawl cu ka si lai. Zung ka luh chuan zeihmanh ka hong min mi um lo. E zei khom man selaw Laimi wanṭhan pawl ka zoh hna tikah biakinn ah cun phan dih nain zung ah cun a yawng myo an i thleng dih in ka hmuh. I myo ne bawi a sin a cunglei paoh hi zuan ding dih in ka hmuh ka palh si cun Keimah ka hmuhnak tawk ka chimmi a si. Sayi an si lio cun an ṭha, BC an si an ṭha, myohne a sin an si hnu cun zuan ding dih. Keimah zong hi zung rian rak ṭuan ning law myohne mu hrawnghrang si cun zu tama ka cang ko ruang ha ka timi hi balte hi kan Laimi a ne in khi khi palek an si cun bokhat cung cun myohne an si cun myohne mu cung papo hi cu khi Pathian Pathian muihmai kha cu a hla ngaingai tiin ka hmuh i Laimi fak piin Pathian lei ah kan i mer cu a hau ko. Na zung i bawi na sinak nih hin Pathian he nei pehtlaihnak ah hi an hrawh awk a si lo nain miphun te tuai tuk kan rak si caah maw ma ti hin kan rak kan position nih hin kan title nih hin ta a fawinak cun Laimi cu title kan phor kho lo. Khi title min lawng ah phor kho lomi miphun kan si ti tu kha cu khi party si loin NLD si loin Laimi a ne in vun chim ka duhmi si cun bawi kan va ton tik hna hin a caan ah cun Lai bawi tonnak nakin Kawl bawi ton hi nuam deuh sehlaw ka lawhter. Sizung zongah Kawl sibawi ton nakin Kawl sayamah ton nakin Lai sibawi ton le Lai sayamah ton hi har deuh selaw khi ka lawhter. Kawl holh Lai holh si ko ṭung i Kawl holh Lai holh thiam lo bantuk hi tampi ka hmuh hna i ma cu ka lung khi ka lung a van tling lo ngai ngai aw khi ka ti duhmi cu Laimi bawi kan vung ṭuan sibawi kan ṭuan hna cun unau bantuk bak khan hei mawi thai khawh awk ah khin ka ruah nain maka kha a si ti lo e a kan si lo caah khan a si lo mi pi ka va chim khi si lai cu keimah zong cu bawi si ning law ma cu hna nak zong cun ka zual ve ko ruang hnga ti ka ruah e cucaah cun aho zong hi next ah hin bawi nan ṭuan zong ah hin makha lawng te kha kan si rih ko rua le nangmah zong nangmah zong MP ṭuan u law khi kan in chawn kho hlei theng hna lai lo nan thinlung thlarau hi ai thleng dih ko lai ti hi keimah nih tu lawlaw se i Laimi hruaitu upa ka hmuh ning cu si. Cucu acozah lei na hmuh ning siseh law mipi lei in tah tu mipi ah hin tahchunhnak ah atu i na vun tahchun mi na vun lakmi inn ṭheh hi ti usih mu. Inn an ṭheh hlan ah khan khi sipin upadi timi cu hlan pin rak um ciami si. Inn sak ahcun cucu sakming lak ding, cu tuah ding, inn hmun license ummi te ah sak ding ti bantuk vialte cu upadi an ngei ko, ko lai cu ka rel bal lo na tein ka ruahmi si. Cun vawlei le ti le zong vialte cu cozah ta si timi cu kan upadi si i na hngalh bantukin. Cu si komi cu Khrihfa a simi zumtu mipiangthar nih buar cu a dingmi si maw? Si a hmaan a hmaan ngaimi si. Kei ram upadi le phungphai tampi ka thei lo nain ka theih tawk te kha ka van chim ve lai. US te hna cun na inn hmai thingkung pakhat hi haunak nawl na ngei lo. Na inn hmai thingkung a khomi kha hau na duh si ahcun sipin kha ṭha tein hal hna lai. Kha bak khan hau si. Ani cu an inn chung hin vawlei vialte thingkung ramkung vialte khan zoh dih i thingkung pakhat a tlau zong kha theih khawh dawh khi si. I inn vuang vialte kha ṭha tein ṭha tein an tuah. A hram thok khan upadi ning tein an kal tikah lu ṭhuh nih khan lungua buar khawh si lo. I cucu take take i upadi ning a kalmi an si. Nan kan i Kawlram cu ka hngal thlu lo nain ka va mi vakvai ka si ve i Rangoon khuakam ah ka vakvai peng. Hi keimah nih cun ka kawl si lo nain mi ka zul i hmun cawk awk hna ka kawl len cu khi a kawlmi kha ka zul hna ka ti lai cu. Lei kha tungan bu nan zuar ko. Kalay zong si ko. Lei kha tungan bu nih ma cun khuai i sam lengmang ka si. Hakha cu nizan ti ni lawng ah sersiam ai tim mi si. Makha hlan i Rangoon khualipi hmanh kha madin an tuah tikah khan makha zawtnak nih khan a run khi a run ṭhihmi a si rua tiah keimah nih ka ruah. I an tuahmi kha a hmaan ti cu ka support lo. Ka support lo nain theng i lak i sawhnak nak khan nilan dang hoi a um maw ti khi a taktak so nilan dang in sersiam khawhnak nilan kha um ko hnga ka hei ti bia khi si. Luṭhuh lei i luṭhuh lei in an tuahmi kha hmaan ko ka ti khi si lo khan an tuahmi a palhnak a ruang kha cunglei in ai thok. Tahchunhnak ah Hakha piahtana kha Aive zong nih khan an tuah ve i Aive i fak tuk i zi zutnak nih khan Hakha khua hei ser lo ning kha cuai ka hei thlai duh deuh bia tu khi a si. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu Laimi rengreng zong hi democracy co ding ah hin kan puitling lo tuk. Democracy timi uknak hi zalonnak ti biafang a si ṭung nain a zalong lo cemmi cu democracy ram si. Zalong zalonnak ram ti si nain a zalong lo cemmi cu democracy ram si. Ka hei chim duhmi cu sikan a ngan cemnak hi democracy ram si. Kannih cu kan lu ṭhuh hi democracy si ding ah hin kan lu ṭhuh kha hi kan rak niam tuk. Democracy a taktak kan si khawhnak hnga ding caah kan lu ṭhuh hi tinṭan saupi pek hnu lawng ah khin democracy sanhit i vun uk awk khin kan ṭha hnga. Tahchunhnak ah zalonnak kan pe law makha zalonnak kha a luai tung sa 1 2 3 a hmangmi kan sawi fawn. Tahchunhnak ah vuanci chopa kha ka unau ka chung kha si cun a lang zong i phone chawn phun khi kan si. Lu ṭhu kha a lei kan meeting tuah lio zong ah khan ka pu ra ta ti a au phun khi kan si. Kha lu ṭhu hi sikan kan rak ngei lo tuk. Cucaah cun democracy timi ram hi zalonnak ram a si nain lu ṭhu hi sikan a ngei bakmi ca lawng ah ai keih. Hi a caan ah cun Laimi cu ho ca dah kan ṭhat cem tiah cun khi kan hnulei deuh uknak kha kan i kei bak te si. Makha uknak kha khan Laimi cu ai kei hei ko ra ti bantuk i a ming bak i hruai phun bak kan si. Mah lio khan Hakha zong a dai. Makha a daihmi kha ram a daih khi si loin hruaitu kan ṭih hna ca khan si. Atu i tapeihmauh tete hung ummi hi cozah hung ṭhat deuh ca hung kalmi khi si. Kei chim duhmi cu kan lu ṭhuh hrimhrim hi ai ningcang lomi cycle kan i cit hmanh ah fano sem tete lukhuh lo i cycle hmai ah ṭhutter i pa le special i lu hak kan i Laimi cu pa le tu nih khan cycle lukhuh ṭha tein kan i khuh i kan fale tete kum hnih kum thum kha lukhuh loin cycle ai pher i khuachung a vakmi kan si. Piawngpian in a nungmi kan si. Cucaah cun Hakha khuachung i kan upa deuh le kan mirum deuh hi cycle ni cit tikah cycle cu ni cit lo nain cycle chan lio ah khan homan lukhuh ni khuh lo. I an lu cang deuh sulai cu. Oh, cun khi kan lu thu um tining kha phundang deuh a si ti kha ka hei chim duhmi cu si. A cozah a hruaitu rumro kha khi si loin kanmah lu thu hrim hi kan rak si lo ti kha chim ka duhmi si. Cun dang ah atu tlawmpal ah November thla cun i thimnak si ṭhan cang lai i pastor pawl hi vote kan pek ve awk si ko tiah na ruat maw? Pastor pawl hi cozah nih dan kan kham ti dah lo ahcun vote pek ve ding hi ṭuanvo kan ngei ko tiah ka ruah. Zeicahtiah cun ram chung i hruaitu ṭhan chuah hi a biapi ngaingai i a biapi pek ve ding si tiah ka ruah. Cozah nih kan khammi hi tu ah peknak nawl kan pe lo cu mu. Mah kan khammi hi Oh, peknak nawl ah an kham awk si ko na ti dah a si lo na ti dah? Peknak nawl in kan khammi cu atu anmah zong si usalaw nih phungki pawl zong khan pek ve lo tikah makha ning khan an hei kan kham caan kan kham ahhin cun an kan kham ning te khan va um zong kha a ṭha ko. Sinain kan kham hna hlah sehlaw pastor zong hi kan pek ve awk si ti kha ka chim duhmi cu si. Cun Khrihfa ṭha hrin ṭhanmi hi ti ko ning law hi hna pawl nih hin ramkhel rian ah hin zeitluk in dah kan biapit kan i tel ve tuk ding si maw? Khrihfa vawleicung pumpi a tlangtlatu hi Pathian nih hodah hman peng ti cun zumtu ram lengmang hi a hman. Vawleicung tlangtlatu ding paohpaoh atu tiang ah hin zumtu ram lengmang kha hman. I hmailei kong tu kha cu ka va chim kho lo. Vawlei a rawh lai tu ahcun zumtu hmang ti loin zum lotu zong biaceihnak a tlinnak hnga ding caah hman te men lai nain nihin vawleicung pumpi harsatnak piahtana vialte a control tu i Pathian a hmanmi hi zumtu ram lengmang an si. I nai ah Kawl bia ka theihmi cu Kawl khuate ah ka vun uar tukmi tette cu me hi yaya ka hruainak ah hin zumtu an i tel ve hau tiah an ti ti si. Ma cu cu ka duh taktak si. Zumtu an i tel lawng ah hin kan khuakhannak le kan tuaktannak a hmaan tiah Kawl khuate an chim ma cucu ka duh taktak. Kei chim duhmi cu a kawl lak tuak khan cun a zei cu dah zumtu pahnih thum i cawlcanghnak nih cun zei cu dah san a va tlaih hnga. Sinain hi kanmah Lairam chung hoi nain cun zumtu hi fak pin kan i tel awk si. Kan i tel awk si ka ti tikah a tel zia tu kha kan thiam awk si. Kanmah rian a si lomi vai i sawhkalh tuk tu kha cu a ṭha hnga lo nain amah le sining tawkin zumtu i tel hi a biapi bakmi thla kan camnak kha kan nun zong a langh awk si ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah pastor pakhat nih ah hitin si kho bak lo ram hi sersiam a hau tiah ram dawtnak hi ka rian i ngol i MP i cuh ning lo ta. Pathian nih Pathian nih kan kawh ning thu thu kha si. A taktak ahcun ram hi Pathian a thei bakmi Bible zong a thei bakmi Pathian a ṭih bakmi nih hin ram hruai hna selaw zeitluk khin dik Laitlang caan ahcun a ṭhu na va ṭhat hnga. I pastor na si i na zoh na zoh i ka laksawng cun ka sinak zong nih hin Pathian nih a ka kawhmi a ka fialmi si tiah na ti bak a si si ahcun chuah bak i MP i cuh ding bak ka si ko. Si. Bantuk kha Mizoram zong an um len cang. A si Reverend pawl, Reverend bak a simi pawl kha an i chuah i politician ah an i chuah ko. Amah belte nihin ah pastor tuan politic i vai tel ṭhan MP vai cu sungh i pastor tuan ṭhan ti bantuk tu kha cu khi a ṭha hnga lo. Achunnak ah nihin in keimah hi nanganyi ah ka kal lai ka ti cun miphun le ram caah ka ṭuan lai. A taktak ahcun Khrihfabu zong hi miphun le ram ca dawh a ṭuanmi kan si cu. Piangthar paohpaoh hi nanganyi tama kan si dih. Piangthar paoh na vun pianthar bak hin thingram na daw colh lai, khua le ram na daw colh lai, miphun na ṭanh colh lai. Piangthar paohpaoh hi nanganyi tama lawngte kan si. Amah belte nanganyi kan tuah ning le miphun ca i rian kan ṭuan ning tu kha a lam ai dang. Kannih cu biakinn chungah hin nanganyi khawngsawng pawl nih an hruaimi hna luṭhuh kungcian pawl kha hruai ṭha hna seh, nawl ngai hna seh tiah pei Pathian bian kungcian kungcian kha kungchaw kan tuah dih hna cu kungchaw kan tuahmi hna kha pei MP pawl nih cun an va hruai ko hna cu. Ahcun kannih hi luṭhuh vialte kha Khrihfa ram ahcun kungcian kha kungchaw a tuahtu kan si. Kan lo kha ai khat. Nanganyi tama pawl i an lo le batai tama pawl i kan lo hi ai khat bak te si. Cucaah zumtu hi pastor pakhat kei cu miphun le ram caah kai pe bak lai na ti si ahcun zalong tein i pek ding bak conscience clear tein na pek ding bak si tiah ka zumh. A ṭuan liomi kanmah khi va i phuak i kan i tel theng lo hmanh ah pension ciami kan pa le pastor ṭuanmi hna tal hi i zuam hna sehlaw unci hna kan ṭuan piak hna sehlaw ram hi a ṭha deuh chon maw? Aw, pension a la ciami ti zong cu ka chim hlan deuhmi ah khan a kir i MP zong hi ṭuan u selaw pastor zong hi nihin i kan lung tlawmpal te ah kan tong deuh lo kan timi hna bantuk zong khan atu in kha kan va i piong ṭhan hoi hnga dik ma cu ka hngal lo nain ai piong hnga lo dingmi zumhtlak bak a simi pastor nih hin kan ram hi hei kan hruai hna selaw a ṭha bak hnga te ka ruah. Asinain a pension paohpaoh khan ka ti duhmi si lo i Pathian a ṭih bakmi Bible cung a dir bakmi Pathian rianṭuan balmi hna nih ram hna an hruai seh cun a ṭha tuk hnga ti hi ka hmuh ning a si. A yi chin a hngalhnak nih a phak ve a si si ahcun. Atu yuikauhpuai tlawmpal ahcun kan hei ngei cang lai i kan Kawlram pumpi cu um rih seh kau tuk i hi kan Chin State kan Chin State chung i Chief Minister a ṭuan hnga dingmi na duhmi pungsan vun suai ta tuah hmanh. Saduh ka saduh tha hei tling kho selaw ka va duh taktak nain a tlin te lai lo ning hi cu a mak tuk te lai i kanmah Lairam ca i vuancichoh a ṭuan hnga dingmi cu pakhatnak bik ah Hakha va si ah Tedim a si ah Falam a si ah aho aho a si zong ah khan mah khan ka buai lo. Pakhatnak bak ah Pathian a ṭih bakmi piangthar hei siseh law ka duh taktak hnga. Piangthar hei siseh zung a luh sin bakin Bible ca a rel tami zu dangh khawh lomi vei Kawlbawi pawl hi ka leng pah tawn hna zingka tete ah hin. Kawlbawi pawl hi zingka an thawh bak in teya an thai. Teya thai lio ka va pauhmi hna an tam tuk cu. Thazaang tam tuk ka la. Kawlbawi pawl hi zingka te an thawh le cangka te bak in an Pathian hmai bak an kun. Pathian seih ta maw, thla an cam ta maw, ma cu hnu ah pei bawi an rak ṭuan cu. Miphun ngan bak an rak sinak ka respect bak hna mah zawn ah khan. Kannih Laibawi pawl cu kan si lai tiah ka ruat theng lo. Nan si si ahcun kan i lawm ko nain a tam deuh cu kan si lai tiah ka ruat lo. Phingcur phingcar in a ṭuan deuhmi hi kan tam rua tiah ka ruah. Keimah ka hmuh ning ah mu. I tutan i kan MP ṭuan hnga dingmi cu a piangthar bakmi Pathian a ṭih bakmi cun Pathian a ṭih le ṭih lo cu a testimony kha a credit kha ai thei i hlan lio ah zei bantuk Pathian a Pathian ṭihnun a ngei maw ngei lo Pathian a ṭih bakmi zung a luh sin bak khan Bible sape sayu a zoh hlan ah Bible tlawmpal te vun kau i khuk bil ten Bawipa nin chun ni tlak ram ka hruainak ah hin na fimnak ka herh na ka ka herh tiah pum ap thlacamnak a ngeimi vuanci hna khi hei ngei u selaw cun a caan caan ah a vuan ṭhan vialte kha thlacam piawk an ṭhat lo hmanh ah at least Khrihfa a simi vuanci pawl tal kha tapat kha ṭha tein thla campi mi khi hei ngei peng u a a ṭha. Cabinet devotion tuah te. Oh, devotion ṭha devotion tuah hi zeitluk in dik cozah nih khun a piu cu ka hngal lo i zum lo tu le zumtu kan ṭuannak ram si dah khatiang ka cu ka va pur kho lo nain keimah duh ning hoi hna cun zalonnak ram hoi hna khi va siseh law cabinet meeting an tuah Bible bak he thlacam bu bak he sungphetchet an tuahmi hi Pathian na hna tla maw nangmah duh ning si maw ti pungsan bak na kalmi khi si hna selaw eh ka hei duh taktak hnga. Cun tansi hna va tuah tikah khin thlacam bak khin va siseh law biaknak dang a simi nih an mit an va au an va cam lo zong si le phundang mu. Cun ai kei thlacam ahcun ka dir kho lo timi um si le va dir lo zong khan va chia ko hna option tampi um ko lai tiah ka hei ruah i a ṭha taktak hnga ti hi chim ka duh. Cun hi ram hruaitu nih hin pastor pawl hi thlakhat ah voikhat kha ramchung piatnak ah ṭha tein hal peng hna selaw cu cu kan vuanci nih miomi miopha i ai ngeihmi pawl hi Pathian thei lomi si loin phaisa lei a ṭhawngmi si loin a fimmi Pathian minung pawl he hin ai hawikom pengmi khi hei si seh law aw ti cu saduh ka hei thah piak ngai nain hei chimmi cu na hei ka hal ca ka chim i kha bantuk kha cu kan ngei rih lai. Na chim lio ah tu MP ei cuh dingmi ka zoh ka hngalhmi hna ka ruah hna i hodah ka pek lai ti ka hngal ṭung lo tu hi. E kei cu mah MP ei cuh ding zong cu ka vun thei tuk hna lo i kan Lairam hi Khrihfa ram tiah tam deuh cu Hakha na cu Khrihfa kan si tikah Khrihfa nun nih hin kan zung kip ah hin influence hei tuah hna selaw zum lotu pawl zong nih hin Khrihfa a simi hi a hmen a ngan hin hei kan respect dih hna so hei kan respect ka ti tikah zeidang zeidang ka si loin kan biaknak i kan dinfelnak khan ma upat awk tlak khan hei um selaw Pathian nih Lairam ah hin sunparnak a co ko hnga nain kan hung bawi deuh le dirhmun kan hun co deuh tu hin kan dirhmun a tlau deuh deuh hin kei cu ka hmuh ko cu. Cucaah cun nanmah pawl zong hi vuan ṭhan rak si u law khi mio ni hmu hrawng nan si cun Ronald khi kan si cio dih ko rua hnga. Mit thingpin bia si lai te. Eh, pastor pawl nih hin ta tu Mizoram dirhmun ah khin cun biakinn dangdang hi kan i pumh tik i pastor pawl nih thawngṭha an chim tikah hin politic nai zi kong hi an telh lengmang. E zei kan ti lai me vote pek a nai caan ah khin zei hi dah kan pek awk si ti kong tete khi an telh pah lengmang. I kan nih dirhmun ah hin ta i cucu pastor pawl nih cucu mah nai ngai zi kong ramkhel kong pulpit tlang i va chim kha a poinak um lem hnga maw? Si kannih pastor cu zeitiang dah ka chim awk si ti kha cu pulpit cung cun i ralrin a hau. Zeicahtiah cun kan member ah khan tahchunhnak ah NLD an um lai, CNP an um lai. Cun party tampi kha kan member an si tikah bias lo tein, phet leih lo tein kannih cu kan mipi khat in Pathian bia an ngaih tikah hikan CNP um hnga, ka han NLD um hnga, ka khin a dangdang party an um cio tikah tahchunhnak ah NLD kha fak tuk in na ṭanh i pulpit in na chim si ahcun na member lak chung pakhat kha Pathian bia na chimmi ngai kho lo tiang khan ngaihchiatter khawh khi si hnga. I asinain pastor nih kan chim awk a simi cu US te hna zong an chimmi cu kha zumtu biatak bakin kan ram ca hruaitu ṭha bak cu nan zoh awk si ti tu cun a tlangpi khan general in a tlangpi in thazaang peknak cu an ngeih awk hrim hna cu a si ti kha chim ka duhmi si. Sinain cu nan thlak awk si kha nan thlak awk si ti tiang i na vun zum tuk a si siah cun na member khatalei na nuamhter hna lio ah khan khatalei kha an ngaihchiat lo ding kha biapi ngai hnga. Cun kannih kan ram i har tuknak cu party kha kan tam tuk. Rampi puam ahcun party kha pahnih pathum lawng an si. Tlawm tein si tikah makha hna pahnih kha thlengchang lengmang khan a tam deuh cu an kal. Kannih ram ahcun party kan tam tuk tikah thapek dan kha thiam ngai a hau. Khrihfami nih tahchunhnak ah duhnak langhternak mu lamzawhnak ti bantuk i kan va kal ve le kan vai tel ve mi kha a ṭha ko na ti maw silole dai tein kan um awk si kan na ti dah? Khrihfami nih duhnak langhter i lamzawh hi a ruang cungah khan a si hnga i lamzawh hrim kha lawng Khrihfami nih kan zawh awk si lo ti kha cu a si hrim awk a si lo. Kan hnulei zong ah khan US zong khan an hngalh i zumtu ṭhaṭha pawl lam an zawh ve ko. Lam an zawh ning tu khan nih cu thlacam bu tein zoh dawh tein lam kan zawh hmanh ah hin zumtu kan sinak kha hei langhter hna usih law hi very destructive si loin hi zei kan ti lai thlarau muisam cuang te khan kan duhnak duhlonak kha a hmaan bakmi si cun va langhter ve ding kha a si hnga ti kha chim ka duhmi si. Ralṭhat ah hin Khrihfami hi kan ral zong a ṭhat ngaingai awk khi si hnga. Cun kan pakhat ramdang lei in rak halmi Cincin timi USA in Cincin timi in rak halmi Laimi tampi ramdang ah kan hung phan cio i hihi Pathian thluachuah a si ko kan ti. Sinain Baibal ah Pathian nih a mi pawl dan a tat hna cu ramdang ah a kalter hna i a kalter hna hi a si tiah kan hmuh fawn. Hihi Pathian thluachuah a si ko kan ti hnga maw? Kan ti hnga maw? Pathian dantatnak dah si hnga? A biahalnak kha leh lai kai ngaih ngaingai. Zeicahtiah cun maka kha biahalnak kha Bible context a theih lo caah a si. I Biakam Hlun ahcun ramdang i an kal kha Pathian dantatnak a timi kha ho ca dah si tiah cun Israel mi hna ca a si. Israel mi hna cu Pathian nih bia a kamh hna i cu bia kamhmi hna cu Kanaan ram chung i um kha si. Pathian hi Jehovah Pathian hi khoika ah dah a bik in a cawlcang ti cun Kanaan ram chung ah hin a cawlcang. I lenglang ah lenglei ah khan a cawlcang lo kan ti lo nain zeizong vialte uktu Pathian a si ko nain minung cung i a ṭhatnak le a biaceihnak a langhternak a center cem hi Israel mi hna cung i thil ṭha va tuah le Israel mi hna cung i thil ṭhalo va tuah kha khi tahfung pakhat si. Cucaah cun Israel ram in Israel mi si ṭung i Israel ram mi ramdang va pem cu Pathian dantatnak pakhat cu Pathian nih thluachuah a pekmi ram chuahtak i Pathian nih a tlangtlak lomi ram i va um a si caah khan atu i a lakmi kha a hmaan. Asinain cu a hmaanmi cu Biakam Hlun chan lawngah khan a si. Nihin kan chan ahcun Laitlang hi Pathian nih thluachuah a pek bikmi ram si lo. Cun India zong so khuazei ram hmanh hi Pathian nih thluachuah a pek hleice mi ram um lo i na ram na chuahtak kha Israel ram chuahtak he ai lo lo ti kha cuai na thlai lo ding ah ka duhmi si i kan ramdang chuah ning zong cu taktak ahcun Laimi boruak hna cun ramdang va chuah khawh hna cu thluachuah tiah kan timi hi a si hrimhrim ko. Nihin ah Laimi nih kan din kan eimi hi kei ka hei ti ko, ramdang phaisa a ding eimi kan si ka ti. Direct i kan unau hna nih kan kuat lo hmanh ah an in kuat hna i pei kuli lek awk tete zong cu kan hmuh cu. Cucaah cun nihin ni tiang ri phot ahcun Pathian nih ramdang ummi kan unau hmang bakin Laimi hi a kan sersiam. Nai ni kum hnih kum thum hrawng lawng hin pei cozah phaisa Kawl Laitlang i a hung luhnak cu nizan ti ni pei si ko cu a tak i Laimi kum cu vialte kan cawlcanghnak hi Pathian nih ramdang kalmi hmangin kum zeimawzat chung a kan zohkhenh. Hmailei zong ah hin an hman len rih ko hna lai ti kha chim ka duh i khi Israel mi hna nih Kanaan ram an chuahtak i ramdang an kal hi le nang nih Laitlang na chuahtak i Australia maw Norway ah maw America na kal kha ai lo lo ti kha chim ka duhmi si. Laimi kan ramdang phanh ning cu kan theih cio i tam deuh cu li le hrawkhrol va ṭawn ṭok va ṭawn ṭok i va phanh kha a si. Cucu mi ṭhenkhat nih hi biahalnak a um tawn i mi hoi na hi thluachuah tiah cun kan ti kho hnga maw? Li le hrawkhrol kan ṭawn kan ṭawn pei kan phanh ko cu tiah khin a tim anmah chung lila zong in a timi an um. A ruang cu an va phanhnak UN nih an va luh hrimhrim ah khan li le hrawkhrol chim bu khan an va lut cang. I mah kha kha ti khan a lih kho deuhmi paoh kha an va lan deuh ah khan a tla rua tiah ka ruat. Atu ah khin Delhi ah khin Laimi tor le cheng an um rih. Lih thiam deuh paoh kha an lan an lan i a lih thiam lo deuh paoh kha an tang. Cu bantuk cu si lih thiam deuh i va lanh cu. Zeitin thluachuah cu si kun hnga maw? Thil thil um ning cu hitin ka vun lak hman lai. Jacob le a nu kha ka vun lak hna hmanh lai mu. Jacob le a nu kha a pa an hlen. Ti hi Mensa in a chim ahcun a pa an hlen. A pa an hlennak khan a u ro kha Tayawin in a nau kut sin ah pek a si. Sinain Jacob le a nu nih a pa an hlen hlan pi ah khan Pathian planning cu Jacob kha rak ngan deuh ding kha a rak si cia. Makha plan a tlin khawhnak hnga ding ca tu khan a nu le Jacob nih khan a pa an hlen kha si. Mah cun a phi cun a vun pauh cang ko rua te ka ruah i nin Laimi nih UN ah kan chimmi bia kha a hmaan lomi hmaan lomi ka ti tikah a hmaan pahmi kan hei porh deuhmi cun a taktak ahcun kei ka hmuh ning ahcun UN in chimmi bia cu a te seh cun ka thei lo nain kan ram nih a phutmi bia an va chim dek ruah. Eh, khi maka tiang khai chim ning lo mu. Kan ram nih a phutmi bia kha UN an chimmi khi si. Zeitluk tiang a phut kha cu ka hngal lo nain an va porh zong a si sile maka an porhmi kha ram nih a phutmi si. Mah cun khi pure lai si loin khi zei kan ti lai a cu cawng um ruang i hei chim porh deuh fang tiang ah khin ka lak. I cucaah cun zei khom man sehlaw a donghnak cu God's plan Pathian program a tlin khawhnak hnga ding ca i a hung cangmi a si ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah mah hlan zong ah khan Laimi nih Laimi ca cun lih cu foi a foi a foi te ko cu. Ah Laimi lawng cu Asian ca cun lih cu khi khi zei zeitluk in dah a foi a foi tuk. Nitlak lei pawl ca hin lih hi a har tuk nan kan i Asian mi ca cun lih cu kanmah nak kan lih a tam deuhnak cu India lei si rih. India hrim ah cun ti ka zohnak hna lih bak khan ka hmuh cang hna. Khi khi India India ka hmuh hna nih kan cun khi phundang ah ka ruat hau lo khi hiti ka hmuh hna hin silose Kawl i dawr ka cawk ah khin thil ka cawk ah hin a cheu cu khi a lih cia bak khan ka hmuh hna. A ruang cu a ruang um caah khan si. Kei chim duhmi cu Laimi lawng hi kan lih lo. Laimi tu hi hawi hnu pi ah a lihmi kan si. A hlan ah kan rak lih lo. Hi midang nih an lih an kan chawnhmi a kan chawnhtu kha cu ka va chim lai lo bawm ko selaw. E chawnh chommi nizan ti ni lih a thiammi kan si. Kan nih lih hna hi cu khi a thil te tuk ah khin ka ruah. Kei chim duhmi cu zeikhom zeikhom hmanh selaw pre-plan Pathian nih ai rak tinhmi program a tlin khawhnak hnga ding ca tu ah khan kha thil ka hung cangmi si ti khi kei nih ka hmuh ning cu si. Lih cu lih si ko lo maw ti mi dang nih an lih ve ko tiah ti in justify tuah khawh si lai ma? Si justify ka tuah khi si loin khi lih kan i thok ve nak history ka chim bia ka si. Laimi hi lih thiam lomi kan rak si. Kan rak hruh tuk ca khan lih zong kan rak hmang lo, fir zong kan rak hmang lo. Fir le lih kan hmannak hi nanmah chuah hrawng hrang chan khi khi ka chim duhmi cu naite lawng in ai thokmi si. Khi inn a kangh hmanh ah nan hngalh bantukin lo an kal lai ah khan an chawkhon tete, an thilri tete, banhrolh tete kha an lai thil pawl kha khi innleng an chuah i khi ban ban hlalak ah a rak chiami kan si. Tawh um lo, fir um lo, lih zong a rak um lo nain velh hmanh kan rak thiam lo i hnakhaw kauh lawng a thiammi kan si. Thongh hmanh kan rak thiam lo. Laimi nih thongh kan thiamnak hi naite lawng si. Hlan lio ah thongh zong kan rak thiam lo, kan thiam lo ca zei hna kan rak i kauh. Ma cu fang lawng cun Laimi nih oh kan rak thiam lomi tampi mah ta cun naite ceu khan atu cu thong zong kan vun thiam ve mah ta cun cu pa cun tobo zong kan thiam li zong kan thiam mah cu li kan hun chim thiam chawng te ahcun ma hi lam hai hun ong e kei ka hmuh ning ahcun Pathian makha an lih chimmi kha khi ka thoh khan khi si loin a hmaan ko ka ti khi si loin ka chimmi kha tampi ram nih a phutmi bia an chim ti kha ka chim. Cun a pahnihnak ka chimmi cu zeikhom zeikhom hmanh sehlaw Pathian planning a si caah a si. Cu lo ahcun kanmah Laimi nih US kalphung lungua si lo. US kalphung hrimhrim si lo. Kanmah nih US ram i khua va saknak a lam hi dah um lo cu. Kan thiamnak zong nih phan lo an kan herhnak zong um lo. Pathian nih ram rak ong hlah selaw kan phan hnga lo. Cun a dang pakhat ah nihin ah hin Hakha ah Khrihfa khua Khrihfa ram kan ti natein zu dingmi zong tampi, zu dawr zong tampi, cun saike saike fir ti bantuk hi thil tampi hi pawl hi acozah nih itin dah tlangtlak ah ṭhat hnga silole Khrihfa nih in tah itin dah tuah khawh si hnga i upadi in hi ti fakpi in va khap hna hi khua sersiam deuh lai maw silole nilan dang a ṭha deuhmi hna um hnga maw? Mah hihi ramdang nih kan hmuh ning ah a mak ngaimi cu kanmah Hakha ummi nih Hakha kong kan theihnak nakin US i ummi Australia ummi ramdang ummi tu nih Hakha kong an theih deuh. Atu hi interview van in tuah ve hna ning law Hakha zudawr president dah um te in ti hna ning law nan hngal bak lai lo. A ruang cu kan umnak khua si caah khan zudawr zong cu kan va kawl ther kher kher lo. Amak ramdang nih cun Hakha zudawr president um ti kha ṭih cia bak an theih. Ramdang ummi nih Hakha zudawr hi cuzat um nikhat ah cuzat an manh ti kha ṭha tein a ṭih cia cu si lo nain a tlangpi in an chim khawh. I mah cucu kanmah lei i research kan kan ngiatnak zong a si. I Hakha khuathar ah dawr pakhat te um i cu dawr pakhat nih cun ka hal hna i nikhat ah zeidah nan manh ka ti. Nikhat ah ting sarih in ting hra kan manh an ti. Mah cu zudawr cu a cice mi zong si lo. Inn ka bi te ongmi nih hin ting sarih in ting hra tiang an manh. Khuazei lei nih dah in cawk hna tiah ka ti. An cawtu ho dah an tam deuh ka ti. Aw, hika lei lam a zulmi cu Hranhring, Tiphul, Hniarlawn, Chuncung mah hrawng nih hin vei ting sui man in kan cawk ko ti si. Ah, mak tak ka ti ka lu hi kai kheuh i cu tluk cun maw kanmah Hakha kong hmanh hi kan rak theih lo ka ti lung hi a fak ngai. I cu tluk cun Hakha hi Khrihfa khuapi kan ti nain zudawr nih a kan kulh i a kan kulh chin lengmang rih lai. Nan lungre thei hlah a karh chinchin rih lai. Zeicahtiah cun zei ruang dah karh lai tiah cun zudawr a tuahmi hi an rum tuk. Atu kan mithmuh in lamkam inn hi anmah nan cawk thluahmah. Mah cucu inn cawk thluahmah cu Pathian ṭihzah lo cun khi va duh lo awk kha ṭhat ve lo. Zudawr hi a karh thluahmah lai. Hmailei ah cun lamkam ah zudawr nan hmu ti lai lo. Khoika dah zudawr nan hmuh cang lai ti cun cawng cu cawng cia teihkha a ngeimi nungak tlangval nutung patung zudin khawhnak dawr kha khi thingkung tangah a rauh hlan ah ka bia kha ti ulaw tu hnu kum nga ah hin lamkam na hmuh lonak teihkha ngei tukmi hotel khi bar zuding zusain kha tampi a phan colh lai ti hi cucu khoimaw biaphuan khi si loin khi minung tuanbia sin a fiang bakmi ma cun a um rih laimi cu hotel tete nung um tikah nu zong tampi an i zuar lai. Atu a rauh hlan ah hin ai zuarmi nungak tampi kan hung ngei lai. Atu hin upa pawl cun mirum pawl khual dang an rak rat tikah hin Hakha hin an khua sik rua lo, khuasik ling zongah mu lum tein hi Laimi hi kan nun a zau i lum tein kan umpi ko rua hna. Sinain nannih hna nih cun va kawl u law nan hmu lai lo. A ruang cu area kha ai dan caah. Atu cu hotel tampi hung um cang lai tikah nu zong hi ai zuarmi tampi kan um lai. Kanmah Laimi lak zong in cun miphun dang zong tampi an kawh hna lai i ai zuarmi zong tampi an um lai. Cun Mandalay Rangoon i night club bantuk a simi KTV ti bantuk zong kha a rauh hlan ah tampi um lai i kan mino tu hi cu an sual chin lengmang lai. Atu nak hin nan sual chin lai. Amah belte i velh a tlawm lai. An i vel ti lai lo. Velh tu kham ti lai lo i awt au a tlawm lai i sual ning a khe lai thleng lai mifim sual in kan sual ve lai i nupa sualnak tu cu Hakha han a tam chin lengmang lai tu i fano tete nan ngeihmi kan ngeihmi hna hi an mei bak le Pathian bia kan tlaih hna lo ahcun kha hna pawl zong kha kha tibual ah khan an i paih an i paih dih lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun na ka halmi cu zeidah si tiah cun upade ya in cun cozah in tiah nan ti i cozah nih hin vawlei cung a poinak cu zu hi cozah nih khammi si lo. Vawlei cung ah zu hi drug ah chiahmi si lo. Muiseu an chia lo zu hi. Mah ca khan vawlei cung hmun kip paohpaoh khan zusaing kha a khat dih. Mah cun ralkap pawl khi zu an an thoh hna mi khi rawk hna seh tiah zu an thohmi hna si lo cu. Drug ah an rak chia hna seh law zu an tuah lai lo cu. Mah cun zu hi cozah nih hin muiseu ah telhmi si lo cah vawlei cung pumpaluk ah hin zu hi a khah dihnak a si. Cucaah cun kanmah Lairam tu hi tahchunhnak ah mah te i uk khawhnak khi cu ngei u selaw cun zu bak kha keih bak in phak kan kan phih hnga i a sinpi ko hnga. Asinain kanmah cu pine fate kan si tikah khatiang nawl kan ngei lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun cozah ne in atu kanmah cozah Chinpi ne ne cun zu hi kham khawhnak nawl cu an ngei theng lai tiah ka ruat lo. A ruang cu cozah budget kha tampi a ṭhih lai caah. I khanak cha cun Khrihfami nih hin kanmah le kan Khrihfabu cio nih kan member le kan member lawng si loin kan innchung khorkhar cio bak han Sunday school bak hin Pathian bia bak kha kheih hna u selaw ma cu lawnglawng cu phisinnak si. A dang kha zei ni hmanh um lo, khuazei hmanh khuazei ram hmanh an phisin ko cio lo. Phisin khawhnak cu na fale tu kha Pathian bia he ṭhanter hna cu lawnglawng cu phisin chiat si. Na fale kha Pathian bia an ṭhanter hna, an ngakchia tein piangthar hna seh. Zu ding mi lak tu hi zu ding lo te um tu hi a si awk si ko rua ti hi nan sinah van chim ka duh. Cun ramdang lei i Hakha in kan cuanh tikah an kan hmuhmi cu Hakha ṭhanghnak ṭhanghnak a tlung nan ti i city lifestyle ai thleng lo ti. Ka chimmi ka vun nolh hmanh lai. Laitlang ah ṭhanghnak um ṭhanghnak um tiah nan ti nain khi city life kha Hakha khuachung pi i nun pakhat hmanh ai thleng lo tiah an ti. Ai thlengmi a sullam cu ai thlengmi nun nih khan ai thleng lomi kha influence a tuah kho lo, ai thlengmi nun a tlawm tuk tinak kha si cu. Cucaah cun kan city life hi ngaihchia ngai si. Khrihfa muisam a leng lo ngai. Hin a ṭha deuh lai maw ti cun ṭha deuh nemmam hlah, a chia chin lengmang ko lai. Pastor pawl le Pathian rianṭuantu nu le pa hi kan innchungkhar cio ah hin Pathian bia bak hi kan i cawnpiak lo si ahcun ram cu hi nakin a rawk chin lengmang lai. Cucu Bible nih chimmi si. Ram hi ceu chin lengmang lai, thlarau biatak a karh lai ti hi khoika hmanh ah biaphuan a um lo. A muih chin lengmang ding tu, biatak kaltak chin lengmang tu hi Bible nih a kan hmuhsakmi si ti kha chim ka duhmi si. Cun tu Chin State ah kanmah Chin vawlei ah hi miphun dang he tiah an rak kai i mirum kanmah nak rum deuh an rak kai, vawlei an cawk, hmunhma an ngei he tiah cozah zong nih zalong tein kan i khat ko ti phun in pek cio si. Hmailei ah mirum kut ah Laimi kan vawlei vialte kal dih selaw kan fanau hna nih khan mirum pa khi miphun dang pa kha zaangfah tein inn hmun fate ka pe ve ko, inn fate tomnak ding caah tiah hal chan kha a phan sual ko hnga lo maw? Mi ṭihnungmi si tiah na ruat maw? Kawlram tamai ah fiang ko i nan hngalh bantukin kan ram pa simi cu Taluk cu vawleicung hmanh ah ram rum a si. Rangoon vawlei vialte khi Taluk tathe nih an cawk i sipuai an tuahnak a si ti cu hmun a kawlmi vialte nih khan tampi nan theih lai. Cun na vun rat a si siah cun aw Rangoon ka chim siah cun Rangoon Sule hrawng vialte Rangoon min a putnak hmunhma vialte khi anmah Kawlmi ta a tlawmte ramdang ta lawngte si. Hi cucu zapi theih awk nan hei hmuhmi hna Rangoon min putu center vialte khi Kawl ta nak nakin Kawl a si lomi ta lawngte an si. Nan ra ṭhan lai man le hmun le hma le rianṭuannak tampi vialte khi Taluk ta lawngte si. Cu bantuk cun Hakha tiang zong hi makha Taluk zong an si ahcun ika kanmah Kawlmi an si zong an ra lai tu hmun ṭha ṭha tampi hi an lak thluahmah an lak thluahmah lai. Hmailei ahcun kan te kan fa hna hi cu an zoh lai inn le lo lawng te si lai. Vawlei ngeitu nih khan vawlei kan ngei ti lai lo i vawlei a ngei lomi ramdang nih khan vawlei an ngeih lai ti tu kha cu a lawk a ṭha lomi biatak a si. Sinain cucu zeitindah kan phisin lai tiah cun phisin khawhnak lam na ngei lo. Na phisin kho lo. Na phisin khawh lonak a ruang cu Mizoram bantuk khin si usalaw cun ramri bak ah keih kan ser lai i kan Laimi si lomi paoh kha passport bantuk maw thokhansa lawnglawng he ram chung an lut lai. Dawr an tuah zong ah khin Mizoram ah nih khin Mizoram i dawr khi tanglei Kala pawl nih khin dawr nganpi tuah khawh si lo. Mizoram min an nupi le min tal lawnglawng in dawr tuah khawh si. Cu bantuk i kan tuah khawh ve nak hnga cun kan ram policy pi kha ai thlen lawnglawng an tuah khawh lai. Mah kha kan thlen khawh fawn lai lo a si siah cun na lungre thei duh hlah timit kuam fingtlang ṭha vialte hi Bale kut ah ka phan ti lai. Ah, kei cu hmailei hi tampi khua hmu chungmi ka si. Tiva ṭha ṭha vialte hi an lak dih lai i cun lak sawsawhnak nak khan zeidah an tuah lai cun hotel phun phun an tuah lai. TKTV phunphun hmawng tang kip an tuah lai. Na fale an tlung duh ti lai lo. Cucu a rauh hlan ah cun Laitlang cu khuathup a si. Fingtlang si tikah khi a panphi sakan a phun an kan tuah piak lai. Mah cucun kan lo tlau dih ko lai ti hi chim ka duh mi si. Lung a fak ngai kha kong tu kha cu biakinn chung ruah lengmang ahcun lung a fak i khi khi thil laklawh ngai khi si. A laklawh nain nanmah nih hin kanmah nih hin ti khawhnak kan ngei lo. Ti ti khawhnak lungah na ngei lo. A inn tu khan na inn a hau ko. Atu kan chimmi thawngin kan MP le kan hruaitu hna tal nih tah kan zuampiak hna selaw santlai deuh hnga lo maw? An anmah zong nih an ti khawh lai lomi cu policy a um ca khan si. Hi ka cun tuko an kai fom cu an kainak khan an maka kha tiang an va chim khawh ding a si ahcun atu i kan unau hna pawl nih an khelmi kha khi mah sin a phak lai mah kha kha phak tu khan cun khi kha vun phan sala chim ding tam tuk khi um e kha kha cu a phak lai lo ca khan chim zong ah khan a pa mi zan mang manh bantuk si lai kan chan chung ah khan a phan lai te ka ruat lo a ruang cu zei kan ti lai mah phak ding kha cu khi an duh ve lo kha an duh ve lo awk zong a si an mawh lo nak zong thil tampi um. Cun kan dah dang kan kal lai minute 5 hrawng kan ngei rih i nai cheu te nai pakhat dengmang kan kal hoi cang in nai chim ahcun thinhunnak lawng te si kan tui tuk sual lai. Kha atu ah hin zung tete kan va kal tikah pakhat khat thil tuah kan duh thil tuah kan duh tikah khan datsi ron lo cun seh cawl ti lo. Seh cawl ti lo. Seh cawl ti lo. Luciano pawl nih huphe ka paisan huphe pau ne paisan the ma di pau ne yi thot de ti phun khi si. Kha tikah hi te hi lapha ti rak ding te tiah ti lengmang mi hi zumtu piangthar caah a thianghlim mi rianṭuannak si maw? Aw, mi hi si Bible nih cun ziknawh a ti lai ti. Ziknawh hi fak piin a kham. Asinain keimah nih ziknawh definition ka pek ning ka vun chim hmanh lai. Tahchunhnak ah hi pahnih hi taza ni cuai. Sia Ronald hi a palh bak. Ani a hmaan bak. A fiangmi khi si. Nan taza ni cuai i kei hi nawl ngeitu ka si. Sia Ronald nih khan phaisa tampi in a ka pek i a palhnak hmu lo ding tiang khan phaisa in ka mit kha ka huh. Mah tikah a phaisa pekmi a tam tuk caah khan a palhmi ka hmu lo i a hmaanmi zong ka hmuh lo caah a palhmi tu kha hmaan ka pek i a hmaanmi tu kha palh ka pek. Mah kha ziknaw tiah ka ti. Ziknawh i definition maka Bible nih fak pin a khammi. Sinain hi nih lakphak ti dinnak kan timi cu rian na ṭuan tikah rian na ṭuanmi man lunglawmhnak ka langhtermi hi cu a ṭha ko tiah ka ruah. A ṭuan hlan ah si cu. A ṭuan khawh nakhnga. A ṭuan khawhnak a ṭuan khawh nakhnga zong cu tahchunhnak ah thil sual tuahnak i thil sual tuahnak i ka aa pek lo a si siah cun thanuamnak i cutin a hlan kan i ka pek zong hi a poi ah ka chia lo keimah nih cun mu. Zeicahtiah cun tahchunhnak ah hika na rian cu nupi ka ṭhi, nupi ka ṭhi i ka fale nupi ṭhitnak certificate kha rianrang tein ka duh ka ti. Rianrang tein ka duh cucu na ka tuahpiak hnga ding si. Asinain ka urgent tuk cun a lawm zong kai lawm fawn. Keimah tein ka tuah khawhmi si lo caah haka pastor pa nan rei thei ha ni lakphak ti run ding deuh tiah laksawng kan pek. Laksawng kan pek zong na tuah hnga ding, pek lo zong na tuah hnga ding si. Laksawng kan pekmi kha a hnu a hmai ka zoh lem lo. Kha cu thil sual ah ka chia lo. Thil sual ah ka chiahmi cu ka palh komi hmu lo lak i hmuh, a palhmi le a palh lomi luai lak i thil tuahter kha bribe timi nih a langhter cemmi si ti kha chim ka duhmi si. I zung rian in kan ṭuan piak i kan i lawm ti laksawng i pek hi kei cu Khrihfa nun hmanh a si rua tiah ka ruah i amah balte an theihthiam lo tuk i khi a tlawm cuzet a ka pek cun ka tuah piak lai, cuzet ka tuah piak cun ka tuah piak lai lo, a ka pek cun ka tuah piak an ti duh ahcun kha cu corruption ka si hnga. Sinain a kha kan rian kan luam tuah piak i kai lawm tuk ti laksawng pek kha cu vei lunglawmhnak langhter kha si, thil sual ah ka chia lo. Tahchunhnak ah inn license na tuah i license na tuah tikah khan Hakha license tuahmi cu an tampi ve. An cabuai ah cauk kha hizat a chah cang. A catlap vialte kha nang na ta kha a tang bik ah um. Makhat datsi na vun ṭheh tikah khan a dang vialte kha lonh tak di nangmah an tuah piakmi kha ṭaya mu. Makhatu kha bribe cu si. Maka kha ziknawh cu si. Hi a serial te a kal ko hnga dingmi na pek ruang i a tangmi a cung a chiahtu kha maka kha a hmaan lomi kha si hnga. I atu ka ti bantukin a palhmi hmaan lak i hmuh le a hmaanmi palh lak i hmu ding tu kha hmaan hnga lo. Sinain na tuah cuahmah ding komi thanuam deuhnak ah ti laksawng pek kha cu kanmah lei in kan ti khawh ahcun thil sual tuk ah ka chia lo. Amah belte thil sual a hung simi cu khati ti ti lengmang tikah khan a chin ah khan an pa ve pek lo ah khan rian an ṭuan ti lo a si siah cun maka kha anmah lei i tlamtlin lonak kha si hnga. Keimah i saduh ka hei thahmi ahcun kan zung i rian a ṭuantu pawl vialte hi lunglawmhnak a langhtertu he langhtertu lo he khan pungma tein ṭuan hna selaw kannih tu nih khan a laih thei te khan thil dik an tuahnak tete ah khan lunglawmhnak va langhter hi cu thil ningcang si ko tiah ka ruah. Cun pakhat zung a zapi cun si lo nate an si lo natein cheukhat zung ah cun thokhan sa va lah duh tikah thokhan sa kha print cia in an chiah. A4 size tlap cheu te khi si. Print cia xerox suai cia si. Xerox cu kan suai ahcun pakhat suai ah tlap khat zakhat si. Atu cu annih cu tlap cheu si rih. Mah tlap cheu va lak i min thut ko ah khan tlap khat thong khat bantuk hna lak kha tah Khrihfa pakhat a in lak awk si le ten ruam. Mi khi a tam deuh cu zungpi puam ah silo zung tecek tete i an ngeihmi hna si. Kei mi khi thokhan sa an tuah khin anmah nih an kan halmi salomi hin ahcun an re thei ka ti chun cu einak pek lo khan lungwa ka siarem lo. An kan tuah piakmi tlap cheu a si zong mah kha tlap cheu kha khi sayo satan a kalnak ah a fawinak in yakwat au ka tha hei tiu salam yakwat au ka tha thokhan sa loin myo ne zong ah kal kho lo pi ne chinchin kha cu a va hla tuk a che khan a simi mi ya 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 ka thokhan sa te ka biapi ani nih cun lahkha zong an ei lahkha zong an ei lo ai ready te kan tuah piak thokhan sa mun ti khan cun an kan hal lo hei na cun pek khi ka tha nuam chinchin. E a kan i lawm tuk an ti ka chunchoi-nak te tiah ka chiahtak khawh hna sun me khi chiahtak philh lo khi kai zuam. Anmah tu nih khin hau lo hau lo an ka ti a ka ti mah ka khan lunglawmhnak te kha ka langhter tawn i a sining ah cun a dawt tu khan i daw hna usih law a poi bal mi a poimi balte cu khati kan va ti hna tikah a cheu Pathian minung a si lomi nih cun makha ti lo khan thil tuahpiak an duh ti lo a si cun khakha mihrawktu pakhat ah cun can cu si ve hnga nain kan pek khawh hna zongah thatho tein kan tuahpiak hna seh. An kan tuahpiak tikah free in kan tuahpiak kan i lawm tuk tiah lunglawmhnak langhter hi a taktak ahcun pastor hmanh crusade kan tuah tikah lunglawmhnak an vun kan langhter tikah cun kan aw hna khi zei kan ti lai a cer deuh bantuk nak khan um i a sullam cu tuan man cu a hmu dingmi lamthluan ah Pathian a kan chiah tikah ziknawh timi hi thil hmaan lo bakmi tuah duh lak i phaisa va chehmi hi a tam deuh a muru cu si. Khi tuahpiak man nih lunglawmhnak langhter khi ziknawh a timi si lo. Asinain nihin i cozah nih corruption corruption tiah an aupi mi tu hi cu hi nang le kei tuktak khi si lo big issue pawl khi an si. Hi thil tampi a sual sanmi hika tival hei tuah dingmi kha ṭhial riangmang khika dot ti bantuk te hna kha maka kha a ṭha bak lomi cu si. Tu ah keimah hi company ngeitu ka si hnga i tender ka sok ka sok i ka sok lio ah khan a na re thei tuk lai hi tender na ka tuah piak nak ding caah tiah tender ka sok mi vialte na ka tori piak nak ding caah tiah ting 30 hi pe hna ning law ka kha laksawng ma si lai ziknawh dah ten au le. Tender cu ka sok bal lo na na um tu ning cu a fiang ko i Tabo cu ni ah kan ṭuanvo ngeitu hna nih tender an phawt tik hna khi a cheu cu ka hna hei theihnak ah khan a cheu cu project kha khi pahra leng te hna an hmu. A cheu cu pakhat hmanh kha an hmu lo. Hoi-hna kha cu khi lai tuak tuak ahcun hmaan lo ngaimi khi lo. I asinain ka hei hngalh lomi cu an pek lomi kha ṭheng hna ngei lo si maw? Cun a project kha amah handle dingah a ngan tuk ti hna. Camipuai an tuahmi zong kha rak um ngai dawh kha si. Kan i Laimi ve zong cu inn a sa bal lomi nih caan thio in pe 24 16 a sami hna nih khan pe 150 tein a tei in dot thum na project a tlak kan sok ve cun Sarona zi zi dah kan thiam ve ti lai. Engineer a ngei lomi zong nih khan engineer le mat kha va lak cio. Ṭheng a ngei lomi zong nih khan mi ṭheng kha hmaan va i thlak i ti dawh zong khan an tuahmi khi um ve tikah kha pawl hna zong kha an zohchih zong khi si zong sehlaw khi khi ka hei hngal phan lo asinain a tlangpi thu in kei cu a tlangpi thu sawsawh kha ka hei chim ko a chung lutmi ka si lo tikah a tlangpi thu cun a um khomi cu laksawng tam deuh pek ruang zong i a pemi zong cu kan um hnga. Laksawng tam deuh pek ruang i a qualify lomi kan pek i a zeiti paoh va sak ah kan ti a si ahcun mah kha corruption lungput hmaan lo ah khan ai cang hnga ti kha keimah nih cun ka chim ka hmuh ning a si hnga. Cun donghnak bik biahalnak pakhat lawng sang selaw kan vun donghter cang lai i nihin ah kan ram dawt ruang le kan ram caah he tiah ramkhel rian a ṭuanmi hna he tiah ram caah rian a ṭuanmi hna pawl hi Khrihfabu in siseh pumpak in siseh kan chawva tein kan bawmhchanh hna awk a si tiah na ruat maw? Oh, si. Tahchunhnak ah kan miphun ca rian a ṭuanmi pawl hi a re theimi caan i rawlṭam ti ha lomi hna kan unau hna ca ṭanpi ning hi ṭanpi bak ding a si. Asinain ṭanpi ning tu hi kan thiam kan hngalh cu a hau ko rua ti ka ruah. Tahchunhnak ah kan ṭanpi duh hna tikah Khrihfabu nih budget kan ngei. Makha budget heading tu ahcun a luh bak awk si lo ti ka ruah. Budget heading in a luh a si si ahcun ramram khat ah khuasami kan si tikah cozah pahnih bantuk in an um tikah atu cu daihnak caan in kan um tikah piahtana lomi a lo nain piahtana khi an chinpit lo caan a phak si ahcun makha Khrihfabu le hruaitu vialte kha khi tanhsin tuah dih ding boruak khan a phak lai caah Khrihfabu nih miphun ram ca a cawlcangmi hna kan ṭanpi hna tikah a hmasa bik ah thla kan campiak hna lai. Pahnihnak ah kan thinlung bak in kan ṭanpi hna lai. Chawlava zong in kan ṭanpi hna lai nain chawlava kan ṭanpi tik hna khan Khrihfabu a nen budget heading ahcun suaipiak hrimhrim awk a si hnga lo ti kha chim ka duhmi a si. A caancaan balte a che ne ṭhat i mino in maw cun nubu in maw ti. ti va tlawn va kai i thil va tuah kha cu a ṭha i kan ṭanpi hna hnga ding i a hmaan cemmi kum saupi chung a daih hnga dingmi cu pumpak tu khan si khawh chung in a herh ning paoh in kan ṭanpi hna ding tu kha a um tu ning a si awk si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Cu lo ahcun Khrihfabu budget i a luh a si si ahcun an sin pit lo tikah khan kha Khrihfabu kha tansin tuah hau hnga. Budget Khrihfabu phaisa ka cu Khrihfabu phaisa hei si ko seh law mu. I a tam a tlawm ko cu um ko seh. Nan chuahter tik le pek tik bel ah khan khi a lu budget head ah khan cucaah timi kha a dang tein budget chia loin tahchunhnak ah miharsa bawmhnak ti zong hei chiah ko i miharsa bawmhnak ti bantuk hei chiah i mah chung khan duh le ting zakhat hei chiah i mah chung khan ting 80 zong kha va kal ko selaw ta. Asi kha kha cu kha cu nanmah le Khrihfabu i a chene le boruak zoh in suaisam thiam awk ah a ṭha ko te ka ruah. I pungte a ne in cutin cucun ti ti vun chim awk ah khan cun a har hnga i ram boruak zeidah si a chene zeidah lawh ti leshi i hruaitu a simi thiamthiamnak in tolrel awk ṭhat lonak zeihmanh um lo. I ka hei chim duhmi a si lomi cu Khrihfabu phaisa hrim kha a chuak si lo ti khi ka chim duhmi si loin bawmh ning cang kha cozah he ram uktu cozah i theihthiam awk te khan cawlcangh thiam a hau hnga. Cheukhat hmun inga khan cun hiti Khrihfabu i hmeinu hmeipa nih Pathian ram kaunak caah tiah pekmi cu ka bantuk lei ah khan a kal awk si lo tiah a ruatmi zong kha um ca. Maka kha lei khan cun kei cu ka hmu lo zeicahtiah cun Miarmisa miphun ram ca rian a ṭuanmi hna cu zumtu kan unau lila an si caah khan khi tahchunhnak ah kanmah Khrihfabu member zong khan tampi zong ka va um khawh ka si. Cucaah cun zumtu kan unau miarmasa timi kha Khrihfabu zong nih khan ri a khiak lo, miphun zong ri a khiak lo, aho paoh a har a sami kha va bawmh ding kha si ko. I a bawmh ning tu khan regular in pungte in Khrihfabu budget i kan suai si ahcun maka Khrihfabu kha cozah nih khan khi a hmuh sual lo ding aw mah hna hi mah hna he ai tuaimi an si ai sponsor pengmi an si ti a um lo ding tu kha chim duhmi cu si. Miarmisa bawmhnak a ho paoh hi kan ṭanpi hna awk a si.